Мгм. Сөп үтүө күнүнэн ровно аҕыһы оҕуста диэххэ. Так, өссө биирдэ үтүө киэһэннэн Саха сирэ. Бүгүн чэппиэрдээҕи уочараттаах биэриибитин, ыалдьыттаах түһүлгэбитин аа ыытыахпыт. Аан дойдуга 205 дойдуга туох үлэлиир Академия успех вместе диэн бары бииргэ ситиһиигэ диэн Саха сиригэр баар партнердара ыытар биэриибит бүгүн эмиэ биир туох олус интэриэһинэй ыалдьыттаах буолуоҕа. Вот ол иннинэ хаҕалыам иннинэ бэйэбин кыратык эмиэ билиһиннэриим. Мин аатым буолла Татьяна Никифорова диэн. Биһиги бу Компаниябыт диэххэ сөп, бу бырайыакпыт туох географията олус киэҥ, ол курдук Сахабыт сиригэр эмиэ туох туох баар Саха сирин муннугуттан барыттан диэххэ сөп киирэн көрөр кыахтан кыах бэриллэрин туһугар бу маннык туох онлайн нөҥүө, куйаар ситимин нөҥүө бу маннык биэрии ыытыллар. Мин буолан бэйэм бу Үөһээ Бүлүүттэн олороммун ыытан эрэбин. Уонна оттон бу академияҕа кэлбитим бэһис сылым уонна онтон бу маннык тон биэриилэр туох сүрүн эмиэ бу биһиги туох үлэбит-хамнаспыт сүрүн хайысхатын быһыытынан туох ылсаммыт үлэлии-хамсыы сылдьабыт. Итигирдик уонна буоллаҕына оттон бүгүҥҥү ыалдьыппын эмиэ кыратык билиһиннэриим. Изабелла Петрова диэн кини буолна Дьокуускай куораттан элбэх оҕолоох ийэ. Мин буолна Изабелланы аан бастаан Николай Турушев саас кэлиһэртэҕинэ, туох тренинг ыыта кэлиһэртэҕинэ, ол онно аан бастаан көрбүтүм. Ол көрөрбөр буоллаҕына этиэххэ, билиэтиэххэ наада. Мэнээх киһини киһи ылла даҕаны маннык хараҕын далыгар диэххэ сөп көрөн холобура хатаан кэбиспэт өйүгэр-санаатыгар. Сөп онтон Изабелланы мин көрөөт даҕаны ол онно туох билиэтии көрбүтүм, туох сүрдээх уоттаах, харахтаах, сып-сытыы көрүҥнээх диэххэ уонна чахчы бу үлэлиирдии, бу манна ылсардыы кэлэн олороро харахха быраҕыллар этэ. Ол да быһыытынан кини буоллаҕына биир бу билигин төһө даҕаны аҕыйах кэмҥэ бу биһиги компаниябытыгар туох үлэлээн-хамсаан эрэр да буоллар, кини туох биир эмиэ бэриниилээх үөрэнээччи академияҕа ол, ол, ол оннук дьайыылар күүстээх дьайыылары оҥорон холобура биһиэхэ бу партнердарга бэйэтин эмиэ уонна уопсайынан даҕаны бэйэтин маннык суолун булан буочарын көрдөрөн диэххэ, бэйэтэ туспа буочардаах. Биир даҕаны тугу бу академияны туох презентациятын тренинин көтүппэккэ туох көрөн отзыв ыытан туох уопсайынан маннык сүрдээх бэйэтэ маннык үлэлиирдии хамсыырдыы отой ылсан кэлбит киһи диэн бэлиэтиэххэ наада. Сөп. Итигирдик уонна буоллаан онтон бэйэтэ бу төһө даҕаны кылгас кэмҥэ кэллэр бу биһиги туох клеточнай питаниебытын диэххэ, аһылыкпытын диэххэ, туох аһаан, ол онтон улахан ситиһиини ылан, ол ситиһиитин холобура бу дьон-сэргэ эмиэ бу мин курдук кыһалҕалаах киһи дьон эмиэ истэннэр туох туһанныннар диэн аһаҕастык тахса бүгүн биһиэхэ дьэ ыалдьыт быһыытынан кэлэн олорор. Онон оттон үгүс элбэҕи эппэккэ, оттон киниэхэ туох тылы биэрэрбин көҥүллээн диэххэ. Изабелла бааргын дии, холбоноҕун? Үтүө киэһэннэн диэххэ. Үтүө киэһэннэн. Оттон бу академияҕа хайдах кэлбиккин, уонна улахан ситиһиигин, эҥин үчүгэй баҕатыттан бу хаҕан иһин дьонугар туох үллэстэргэ көрдөһөбүн диэххэ. Барыгытыгар үтүө киэһэннэн билэр билбэт дьоннорбор Мин аатым Изабелла Петрова диэн Дьокуускайга олоробун. Мин буона академияҕа март ыйга кэлбитим. Ото академияны миэхэ буона мин менеджерим февраль ыйга кэпсээбитэ. Академия баар, клеточное питание баар иһин диэн хаччытын иһин көрдөрбүтэ, оо, нет киһи анаабытым. Ол саҕана буона мин ингаляторга, небулайзерга олорбутум. Хроническай бронхитым буолла, хроническай астма буолбута, плюс буолла аллергиялаахпын. Ол онон буолла Онтукайым буолла бу ковидка сүүрбэки сыллаахха ковид ыарыынан ыалдьаммын манна киирэн эмтэнэн тахсыбытым. Онтон буолла бу 23 сыл октябтан саҕалаан онтукайым били астмам олох өрө туран кэбиспитэ. Короче, били күнү быһа сөтөллөбүн, тыыным хааттарар, одышка бөҕөтө, таһырдьа кыайан сылдьыбаппын, аллергия на холод, аллергия на жару. Били барыта быыл хамсаатаҕына били тыыным хааттарар диэн курдук ынырык астматик астматигы били өйдүүр диэн курдук этэ. Онно ол кэмҥэ буолла ол февраль ыйга мин менеджерим Гульмира Егорова Бүлүүттэн телефоннаан кэпсээбитэ оннук баар астматиктарга ынырык көмөлөһөр, ону хакаастанаҥҥын, иһэҥҥин туһан диэн информацияны кэпсээбитэ, онно сытаараммын һоо-һуох короче ону хайаабаппын диэн били эрдэ уонна бэйэм ити маркетиннарга киирэн тахсыбытым, ото били үлэлэһэ сылдьыбытым Гринвейга, Мерикейга иһин Тапперга эмиэ сылдьыбытым. Онон буолна били Ол аата эрдэ бизнеска сыһыаннаах эбиккин дии. Аха, ити интернет өттүгэр аха били сыһыаннаахпын. Ол иһин буолна били тугун кэпсээбитигэр ким биир ол били маннык бэйэм команда оҥосторбун иһин били өйдөөтөҕүм дьон иһин буолна сразу ол телефонунан дьону кытары кыайан кэпсэппэппин тоҕо диэтэххэ постоянно били хөтөллөбүн ханна да сылдьыбаппын били уже дьон ортотугар сылдьарым хайдах эрэ буолбута Били ол бу мероприятиеҕа бардаххына барыта мин сөтөлүм иин диэбит курдук. Ол иһин буолна били уже хайдах эрэ били маннык тэйбитим. Уонна онно били доруобуйам даҕаны хайаабыта. По здоровью били сылдьыбат буолбутум. Температурам буоллаҕына нэдиэлэҕэ улахан аҥарын температуралыыбын. Дьэ, короче, били ыарыым барыта турбута. Давлением 150-тан түспэт этэ. Били аһара гыллабын буо. Уонна дэлби отек буолбутум. Хайда эрэ Киилэм буолла били нэдиэлэ аайы киилэм эбиллэн киирэн барбыта. Ити кэлиҥҥи кэмҥэ ити февральтан саҕалаан баһылаах этэ дуу. Били били буолла ыйааһыннанабын буолла хайдах маннык буолуоҕай били стресскэ киирэммин эбитэ дуу хайдаҕа эбитэ дуу ити короче били на нервной почве баар ол ыйааһыным эбиллэн киирэн барбыта буолуо. Онтон буолла ол февраль ыйга регистрацияламмытым, заказтаммытым. Онтон буолла третьего регистрацияламмытым, седьмого заказым кэлбитэ, клеточное питание заказтаабытым. День уонна ночь. Онтукайым кэлбитэ, онтукайбын иһэн саҕалаабытым. Үһүс күнүгэр буоллаҕына били ковид кэнниттэн сытан баран хаалбыта. Онтукайым били обонянием кэлбитэ. Онно кухнябар кэлэммин били испиискэни умаппытым буолла онтукайым били сытын почувствовала буо. Эс хайдах маннык били сыттаах этэ дуо диэбит курдук. Хайа онтон буолла били заметить гыммытым уже бараммын били ону сыттааҕы барытын сыттыы сыттааммын чахчы обонянием кэлбит эбит диэн наһаа үөрбүтүм. Вот ол курдук сылдьаарыммын март ыйга били эрдэ мин январь бүтэһигэр пульмонологка записка суруттарбытым. Онтукайым уочарата март 17-го кэлбитэ. Онно бараммын пульмонологка көрдөрбүтүм. А то диагнозпун туруорбута. Били Эмп диэн диета анаабыта, эмп анаабыта диетам диэн вообще быдаһаабаккабын били аҥардас уунан олоробун. Барыта көҥүллэммэт. Аны аҕалан бараммын инни диэн күлэбин ээ. Ону бырааспар таһаарабын көрдөрбүтүм. Онтон буоллаҕына били уже тугум доруобуйам сыыйа баайа тупсан, сэниэлэммитим, били ол иннигэр буолан бессонницалыыр этим. Ити бессонницам буолла ыратта 2012 сыллаахтан игин ити бессонницанан наһаа эрэйи көрбүтүм, хатаан тыйбаккабын. Ону буолу бу клеточнай питаниены иһэммин буоллаҕына бастакы нэдиэлэбэр уонна киирэн киирэн түһэн барбыта. Бастакы нэдиэлэбэр биир киилэ түспүтэ, иккис нэдиэлэбэр икки киилэ түспүтэ. Онтон Турушев кэлэригэр почти үс тоҕус эрэ киилэ түспүтэ. Уонна онно уже эһэлиэлээхпин. Уонна били хөтөлүм, хөтөлүм баарынан баар ол били Уһун кэмҥэ били ас малаатаҕым дьон ол биир-икки күнүнэн иһин биир ылан кэбиспэт буоллаҕым дии. Ол гынан баран ол Турусов кэлбитигэр үс күннээх туохха барытыгар сылдьыбытым, көтүппэккэбин. Вот. Уонна билигин буоллаҕына вот эти билигин ото түөрт киилэни бырахпытым. Гынан баран объемум кыччыыр гынан баран тугум били киирэн буолна биир кэм турар маннык түспэт атахала. Миэхэ буолна били элбэх киилэни быраҕар дьигинэн наадата суох. Миэхэ били объемум иһин кыччыыра наада. Вот били Оҕоломмут үс оҕолоохпун бу. Оҕоломмут киһи истээҕэ биллэр бу. Аны киэсэринэн төрөөтөҕүм диэн. Оннук, онон буолна билигин ити клеточнай питаниены иһэммин наһаа абыранным. Короче, наһаа сынньанным. Ити сөтөл диэн олох дьаабы, короче, сөп. Биир өттүнэн тыынын хааттарар, одышка миин барыта барда, давлением нормализовайся буолла. Билигин буоллаҕына мин бастаан клеточный питание таһаҕалаабытым. Онтон сыыйа Ханныктан баайа хаҕалаабыккыный? Ханныктан хаҕалаабыккыный? Ханнык туох ити Сибирскэйтэн ханныктары испиккиний? Олор ити аас маҕан аһардаргар. Мин бастаан буоллаҕына день уонна ночьтан хаҕалаабытым. Онтон буолна аудио ити туохтан киллэрбитим. Не инулин, омега, кедровитин, сквален испитим. Уонна бу кэлин буоллаҕым тугу хастаабытым антивирус. Ону мин биир били остаточнай хөтөлүм баар буоллаҕа дии. Ону мин эрдэттэн буона антивирус заказтыахтааҕайыппын били. Клеточное питаниены кытары не инулин, витабрейн уонна антивирус. Инник гыммытым буоллар били эфиэгим эрдэ кэлиэх быһыылаах дии санаатым бэйэм били вывод токуйдаан көрбүтүм короче. Онтон бэйэҥ быраас анаабыт эмтэрин иһэртин дуо ол кэмҥэ? Холобура ити клеточнай аһылыктара сылдьар кэмҥэ? Оһоҕос быраас эмиттэн буолна давление мин испитим. Бастаан буолна ити тугу испитим. Ото били температурабар парацетамол испитим. Уонна ити давлениебар лизиноприл. А так буолна били клеточнай хайыахпыттан небулайзерынан хайаабатаҕым, тыымматаҕым. Онтуйбун тохтоппутум били бастаан олох били ынырык үчүгэй буолбута. Онтон буоллаҕына били кэлин били ыарыыҥ хайыыр дии маннык били эмтиир эмтииригэр били ыарыыҥ кыратык били бэргиир дии. Аха, ону буолна мин кедровитины буолна били это били Элбэҕи сиэбитим, элбэҕи испитим, ол иһин буолан били ыарыым барыта өрө турбута диэххэ дуу. Обострение. Обострение, аха, обострениелаабытым. Онтон буолан били постепенно уже маннык барыта сыыйа-баайа көҕүрээн холобура билигин төрдүс этээспэр сүүрүүнэн тахабын, олох не страдаю. Аха, урут буоллаҕына Били подъезд иһигэр киирдэхпинэ, мин сөтөлбүнэн буолан били соседтарым мин кэлбитим туһунан билэллэрэ буолуо дии саныыр этим. Төрдүс этээскэ тахсыаххаллы, били онно хиниэн наада, одышкалыыбын, короче, били сахиньяна-хиньян тахабын буо между этажами. Тыыным да тиийбэт, хиниим да тиийбэт буо. Вот, онон буолла мин билигин поликлиникаҕа баран испин холобура. Поликлиникаттан буолла бүтэһигин март ыйга сылдьыбытым дуу баһылаах. Ону барар, онно барар билигин наадам суох. Оҕом буолан кыра кыыһым буолан кириптии сылдьыбыта, ол кириибин буолан хакалаатынан эмтээбитим. Хакалаат Батончигынан. Аха, температуратыгар батончигынан уонна буоллаҕына ити туохтары маннык капсулалаахтары уонна ыстаан киэбэт били аҕыс саастаах ыстаан киэбэт амтанын сөбүлээбэт. Ону уонна ыйыһыннарабын ууну кытары запей диэн. Инньэ гынаммыт биһиги ол биир да таблетканы испэппит, испэккэбит ол тохпутун били кирииппитин хардыыппыт. Уонна били олох в легкой форме уруккуна температуралаатаҕына барыта хотуолуур, понустуур этэ. Температураны кини оннук ылар этэ, били кыра эрдэҕиттэн оннук. Үс күн буона обязательно инньэ гынар. Ол иһин буоллаҕына, онтон буона бу бүтэһик сырыыбытыгар буоллаҕына, оннук гымматахпыт. Били кыратык слабайдаабыта, кыратык хөтөллүбүппүт уонна понос да суох этэ, хотуолааһын били түүнүн наһаа үчүгэйдик утуйар этибит холобура. Урут түүнү быһа обтирание оҥорор буоллахпына, бу кэлиҥҥи ол били киэһэ батончик сиир уонна сарсыарда батончик сиир. Ото били смотря от температуры. Ол аата хас сыл астмалаан бараҥҥын аһарынныҥ аҕыйах ый иһигэр? Хас сыл эрэйдэнниҥ? Мин бу миэхэ буоллаҕына туох быраас 2019 сыллаахха дьигинэн диагноз туруорбута. Ол гынан баран мин итинник сөтөл буолбутум олох ыраатта. Кыра кыыспын бириэмэннэ сылдьарбар буона били хөдөллөрүм иһин миигин буона били бириэмэн истээх ырыттахпына буона маннык эрэнгиэҥҥэ түһэрбиттэрэ. Хөтөлүм ааспат буол. Били куһаҕан ыарыылааҕа буолуо диэбитэ били Туберкулез. Аха. Инньэ диэннэр били түһэрбиттэрэ. Онон буона били ханаатахпына Уруккаттан быһа. Мин буона били кыра эрдэхпиттэн буона туох быраастарга били маннык по капли крови иҥин маны билбэ кэлээччилэр дии. Оннук быраастарга сылдьыбытым, ону буоллаҕына эн тыҥаҥ туох эбит били слабай баҕайы онон тыҥаҕын дэлби харыстаа Маннык гимнастикалана иҥин сырыт диэн этэллэр этэ, ону урут эдэр эдэр сылдьаарым, оҕо сылдьаарыммын вниманиебар ылбатаҕым буолуо, оннук ол аасымаҕа кубулуйуо диэммин ол хаҕана ити буоллаҕына 18 саастаахпар эппиттэрэ. Дьигинэн, ону буолан мин вниманиебар ылбатаҕым уонна оннук сырытта били хөтөллөбүн, ону кирип или буолна бронхит диин буолар, онтон буолна били Оттон били оннук-маннык туохтарынан тиийэ бронхитым астма кубулуйбута. Онон буона астматиктарга сүбэлиэм этэ, олох клеточнай питаниен тутуһуҥ. Сыаната ыарахан диэн буотах. Доруобуйаҕа ынырык көмөлөһөр. Короче, мин билигин Гульмираҕа махталым ынырык улахан. Били Туохха били Турушев кэлэ сырыттаҕына киэҥ Туйаара ити хайыыр дии, ытамньыйар дии. Ону көрөн бараммын мин бастаан наһаа дьиибэргээбитим. Һэп тоҕо дьон ортотугар итинник гынарый дии били өйдөөбөтөҕүм дуо? Холобура кини аһаа маны туох санааттан итинник гынар онтон билигин бэйэм били урут эрэйи көрбүппүн санаан олороороммун билигин хата бэйэм ытамньыйыах курдукпун. Аматыйан баран дии, махтанан Аха, дии. аматыйан били доруобуйам тупсан баран. Привет. Вот. Оннук. Уонна буоллаҕына, а то кэпсиибиний? Туох бу академияҕа кэлэн баран онтон ити туоҕугар холобура ити бизнеһигэр диэххэ туох итиилэнниҥ холобура Бу аҕыйах ый иһигэр туом ситиһии баар дуу, суох дуу? Мин Холобура, бизнескэ доруобуйаҕа ситиһии ылбыккын, онтон туох диир, академияҕа кэлбит киһи баҕар-баҕарыма иһин биир аа-дьуо ситиһиигэ кэлэҕин диэбэт. Онтон билиҥҥи таһымҥар, холобур, билиҥҥи туруккарын туох ситиһии кэлэн ороҕун холобура? Мин буоллаҕына билигин партнердардаахпын. Ото били туохха кэлбиттэрэ доруобуйаҕа. Но олох партнера буолбатахпын, партнердардаахпын. Олорбун кытта үлэлэһэбин. Билигин күҥҥэ буолла 370 долларов это я Ну, заработала. наһаа үчүгэй. Ну, мин ханыахпар ол били үс ыйбыттан буоллаҕына биир ый курдук ыалдьыһыппытым. Онон 2 ый иһигэр диэххэ дуу. Мин санаабар били бэйэм таһым это били туох у каждого человека свой темп буоллаҕа дии. Ону мин олох үлэлээбэппин диэбэт. Мин үлэлиир курдук сананан олоробун уонна ото били ситиһиилээхпин диэн олоробун. Ити бизнес Үлэлиигин аҕай дии. Ити бэлиэтии көрөбүт үһү. Туох хаҥа киирбит новичоктарга диэххэ сөп. Холобура, холобур буолаҕын диэбит курдук. Оннооҕор холобура өр сылга холобура манна академияҕа кэлбит дьоннор инник холобура аккуратно диэххэ, системно диэххэ сөп нууччалыахха итинник үлэлээбэттэр. Онно холобура эйигин куруук бэлиэтии көтүпэккэ тиийбин сөп. Хас сырыы аайы биир да тугу көтүппэккэҕин холобура ити отзыв ыытаргын иһин аха хас туох кэнниттэн холобура ити презентация тренингин кэнниттэн вот ону чахчы маннык отой кытаахтаһан тутуһар киһи Һин биир баҕар-баҕарыма бу академияҕа мин биир ситиһиилэнэҕин. Тоҕо инник диибин диэ, туйахха буола мин 2 сыл быһа эмиэ үлэлээбэккэ олорбутум дьиэҕэ аҕабын көрөн. Ковид кэмигэр олорбутум, онтон ол кэнниттэн эмиэ олорбутум аҕабын көрөн. Ол олорон эрэммин буолан холобура дьиэҕэ олорон эрэммин биир да киһилиин илэ кэпсэппэккэ, илэ көрсүспэккэ диэбит курдук сөп. Ол оннук олороммун аа дьэ үлэлээммин эмиэ дохуотка да ол иһин билэт ити туох академияҕа кэлбит дьоннор буолна иһин биир кыра-кыралаан хардыы оҥордохторун иһин туох киһи кэлэллэр диэн отой мин бэйэм эппинэн хааммынан аһарыммытым диэн билигин аты итэҕэйэбин диэххэ сөп уонна оттон эмиэ ол оннук холобура бэйэҥ эбии үлэлээххин дуу бу таһынан оттон бэйэҥ сүрүн Ата эбэтэр бу мин академия буолла хайыыбын нумерологтыыбын Нумерология ыллыыбын билигин уже ол ол онно били заказ киирдэҕинэ оҥоробун, а так буона били саморекламаланаммын хайаабаппын ити туохпар хайыыбын академияҕа үлэлэһэбин били инстаграмынан, тиктогунан ити ВК-ттан кыайа иликпин, ото били хатаабатым. Онон буона пока тиктогум да инстаграмым да сөп курдук. Ой, наһаа маладьыаскын дии. Туох ол аата отой маннык туохха компьютерга эн сыһыаннаах эбиккин диэбит да холобура хаҥа киирбит дьоннор итинни хаһыырҕаталлар ээ. Ол тикток иһин диэн өссө өйдөрүгэр да суох дьоҥҥо. Ол холобура ол ону хатыыбын диэн чэпчэки баҕайытык этэргэ холобура наһаа үчүгэй дии холобура тиктогу хатыыбын диэн быкааны ылыспакка сылдьабын диэн. Тиктокпун буона кыыһым настройкалаан биэрбитэ. Оҕолор Ити билиҥҥи оҕолор телефону мин буолан били телефоҥҥа үлэлиибин ноутбуктан иликпин. Аны буолан тиктокпун кыыһым хачайдаан биэрбитэ мин буолан били видео устабын онно выкладываю. Уонна комментарий комментарий суруйабын хайыыбын. Ону ити ол видео устарбар бу маннык тахсарбар миэхэ күүс-тирэх буолбута ити нумерологиям. Нумерологияҕа икки сылы үөрэммитим. Ол онно именно били бээҕин ылынаҥҥын дьон иннигэр маннык тахсан Инстаграмҥа прямой эфирдэри оҥорон, Телеграмҥа маннык прямой эфирдэри оҥорон били дьон иннигэр саҥарарга үөрэммитим. Нумерологияҕа баран били үөрэнним. Ол иһин буоллаҕына бастаан Елена гостиницаҕа тиийэн баран Христина Ивановна буолна тахсаҥҥын туох бэйэҥ туоххун кэпсиэҥ да диэбитигэр урут билэр биэс киһи иннигэр тураараммын кыайан хаҥарбат этим. Онно буоллаҕына били зал иһигэр баашча билбэт дьоннорум олороллор. Олор иннилэригэр тахсаммын короче хаҥарбытым били туга суох Испэр долгуйбутум кэнниһини, онтукайым тахсыбатах этэ. Мен тугу бэлиэтии көрбүтүм диэри наһаа үчүгэй нууччалыы хаҥарар эбит этиҥ. Ону оннук истэм ой наһаа үчүгэй хатан туох отой холку баҕатык нууччалыыр эбит диэмин эмиэ маннык бэлиэтии көрөн кэбиспитим Махтал. Аты билбэтим оннук оннук айылаах олох бэккэ хаҥарабын дии Холобура, санаммаппын. били ити мин бэйэм ити хака дьонум ити барьердарын диэбит кылык милка хагаларыттан ылан этэбин сөп. Холобура, дьон ньиэр хаҥарыы ыарахан баҕайы. Ол ону эмиэ ааһыаххын наада бу манна. Холобура, ол ити техниканы эмиэ хатыаххын наада. Ол онно эмиэ барьеры ааһаҕын. Дьон туох эрэ диэҕэ диэн дьон миэхэ ыҥырааһын эмиэ ону ол ону эмиэ төлө түһүөххүн наада дии. Эп онтон эн буолла холобура бардын бардын кэллэ кэлээт бардын эппиккэ дылы маннык хоруйан диэбит курдук. Оттон оннук кэллэ кэлээт мин ото мин ханна да барбытым иһин киһи кэннигэр хаспаппын. Мин буонна барытыгар Как Изабелла Петрова киирэбин. Манна Дьокуускайга били оскуолабар хайдары бастаан долгуйа санаабытым. Били книга улуустан кэллэхпит диин дьону куорат оҕолорун төрөппүттэрин кытары били хайдах хайыырым эбитэ буолла диэн. Билүүгэ хайдах сылдьыбытым да оннук сылдьабын. Я активная мать. Родители все меня знают. Я, конечно, соответственно, никого не знаю. Сөп, аны өссө тугу этиэҥ этэй? Уонна буоллаҕына, бу туохха хаҥа бу хаҥа истэр дьоннорго, партнердарга этиэм этэ, менеджердаргытын кытта маннык үлэлэһиҥ, маннык кэпсэтиҥ Общениеҕа киириҥ, билбэт боппуруостаргытыгар буона куттанан толлон олорумаҥ. Эһиги менеджергит билбэт буона кини үрдүнээҕи менеджер билэр, онон буона били туох эмит боппуруостаах буоллаххытына менеджердаргытын кытта үлэлэһиҥ. Также менеджердэр бэйэҕит партнердаргытын кытары эмиэ били туохха ыарырҕаттыҥ, хайаатыҥ диэн. Мин менеджерим холобура иннигин ыммыта били бастаан хайыырбар туохха ыарырҕатаргын били барытыгар көмөлөһөн мин вопрос биэрдэхпинэ ол үлэлии сылдьабын, тугу эрэ гына сылдьабын, кэлин билигин бокуойум суох иһин диэн үлэлээбитин да иһин быыс булан холобура миэхэ били ыйыппыт боппуруоспар иккиттиир Эбэтэр буоллаҕына кини холобура мин буоллаҕына били марафон туһунан ыйыппытым, ону буолан Христина Ивановнаҕа ыйан биэрбитэ. Онтугам оказывается Христина Ивановна ол марафону ыытар эбит буо. Били миигин марафоҥҥа киллэриҥ, мин үөрэниэхпин баҕарабын диэммин били таҕыстаҕым Христина Ивановнаҕа. Онон буолна ити туох марафон көмөлөһөр Марафоҥҥа уонна били ити туохха үөрэтэллэр ити видео устааһыҥҥа, маннык саҥарааһыҥҥа э Ону уонна били киһи барыта мин курдук хотуобай кэлбэт. Аны ити уонна маны видеоҕа чахчы саҥарааһын ынырык туох били Элбэх видеоны устан, устан, устан били опыт наада саҥарарга, саҥара үөрэниэххэ наада. Ол онно эһиэхэ буона күүс-тирэх буолар, эһиги менеджердаргыт. Онон буона менеджердаргытын, вышестоящийдаргытын кытта үчүгэйдик үлэлэһиэххэ наада били командно. Оччоҕуна эһиэхэ буона били иннигитигэр хайыыр уонна академияҕа киирэҥҥит академияны истиҥ, Академияҕа барытын үчүгэй баатык дословно быһааран, өйдөтөн биэрэллэр. Эп онтон бу бүгүҥҥү мин эйигин кытары кэпсэтэллэрэ маннык туох туга санаатым диэри туох эмиэ биһиги академиябыт күлүүһэ диэбит курдук сөп. Күлүүһэ диэн холобура отой билбэт киһиҥ кытары билэр киһи курдук кэпсэтии. Холобура элбэх баҕайы доҕоттордоноҕу холобура академияҕа сөп ол онлайн нөҥүө бу хаһан да көрбөтөх киһигин да Сөп. Туох илэ көрсөн кэпсэппэтэххэ иһигин. Ту онлайн нөҥүө доҕордоһуу диэн баар эбит сөп. Бэнник туох бэйэ-бэйэни өйөһүү, өйөнсүү эҥин диэн сөп. Холобура буолна эйигин кытары мин холом эйигин башы билбэт буоллаҕым букатын. Сөп. Ол туохха Николай Туршевка туохха кэлэн олороргун көрөбүн уонна ти туохха онлайн ти туох бэйэҥ дьайыыларын оҥороргун ти туох действиеларын оҥоргон диэбэт холобура туох ону маны ыытаан иһин сөп. Ол онтон эрэйиҥкэр буоллаҕым диэбэт уонна оттон бу бүгүн бу аһаҕастык холобура букатын уруккаттыын уруккаттан билэр киһим курдук свой человек эбит диэххэ свой человек эбит диэн түмүккэ кэллим диэххэ туох маннык уонна маннык туох биири эмиэ этиэхпин баҕарабын сөп холобура бэһис сылым буоллаҕа диэбэт киһини кытары маннык сэлэһэн бараҥҥын Манна холобура дьону кытары үлэлии үөрэнэр эбиккин сөп. Ким хайдаҕын холобура маннык өтө диэбит тылы сөп. Ол курдук холобура бүгүн туох этиэхпин баҕарым маннык туох биһиэхэ академияҕа буоллаҕына мир добра диэн бит холобура бу туох академиябыт сөп. Ол иһин буолна туох үтүө санаалаах, элэккэй, маннык туох дьон түргэнник ылсар уонна түргэнник маннык туох ситиһиилээх ситиһиигэ барар бу академияҕа. Аһа, сөп. Ону эйигин кытары бу бүгүн кэпсэппиттэн астынным диэххэ сөп. Онтон хаҥа киһини кытары билсиспиппинэн диэх билсиспиппиттэн диэххэ үөрдүм. Уонна дьэ бу бүгүҥҥү биэрии миэхэ эмиэ тугу эрэ ситиһии диэххэ, биир киһини биллим диэххэ сөп. Кэрэ киһини диэххэ. Аһа, сөп. Уонна оттон оттон хаһан эрэ эмиэ таххаҥҥын бэйэҥ эмиэ ити результаттаргын эмиэ кэпсиэҥ буоллаҕа диэт да. Ону кэпсээтэхпитинэ, айахпытына, аттахпытына диэххэ дьоҥҥо көмөлөһөр буоллахпыт дии. Оттон оннук аһа. Аһа. Ол А оннук. так результат элбэх Мгм. Сөп. дьиҥҥэ. Мгм. Онтуктаргын аныскыга хаһааннын да? А? Онтуктаргын аныскыга хаһааннын да диибин. Аһа. Билигин даҕаны кулуба хайыахпын сөп. Туох этэй, маннык ити эдэргэр түһэҕин диэн чахчы эбит диэн ону абаалын көнөр эбит дии. Аһа уонна маҥан баттаҕыҥ хараарар бу хайыыр дуу да? Хараарар. Аһа, оннук эбит дии. Мин хайдах Кыра эрэ кыра результатын биккэбит. оннук аһа мин инним буоллаҕына 30 сааспыттан баттаҕым хайбыта үһү. Онон буолан били баттаҕым постоянно кырааскалаах буоллаҕа дии ону инним инним маны били үүннэҕинэ амахмаҕан буолааччы билигин бу оннук буо. Ото баарынан баарынан баран Аҕыйах дии. аха уже били маннык аҕыйаабыта биллэр эбит. Ити туох олох клеточнай чахчы реально үлэлиир эбит аны били итэҕэйбэт дьоннор буоллаҕына нужно попробовать. Это били хагалар боруобалаатахпытына, амсайдахпытына, сыттаатахпытына диир курдук биирдэ итэҕэйбит да бэйэбитин эмиэ аһарыннахпытына диэ диэххэ. Итинитин туран буоланна түмүктүөххэ батты. Ото баҕар ким эмит боппуруостаах да? Это баҕар ким ыйытыылааҕа буолаарай? Холобура ити туох астмаҕа, аллергияҕа Мгм. Онтон ким эрэ кимиэхэ эмит маны ыйытыы үөскээтэҕинэ онтон Изабеллаҕа тахсаары, тахсан холобур киниттэн консультация ылыаххытын сөп, туох диэхэ итиһии ылбыт бэйэтин эмиэ аһарыммыт киһи биир этэрэ туоха туох буоллаҕай маннык оруннаах диэххэ. Холобур олону ааспатах киһитээҕэр диэххэ. Ити астмаҕа ханнык аһылыгы сиэбиккиний? Астмаҕа уонна мин аан бастаан уонна тугу испитим День уонна ночь клеточное питание ону испитим, онтон буоллаҕына ити сөтөлгө уонна туох үчүгэй эбит антивирус Не инулин уонна искэ үчүгэй, витабрейн төбөҕө. Ини бартын ити линияны бартын сиэбитиҥ да? Эһо, витабрейни сиэбэтэҕим. Мин буолла не инулин уонна ити тугу испитим антивирус. Ити клеточниктара. День уонна день-ночь. А так витабрейны уонна иһиэххэ наада дии санаатым. Эбит дьигинэн. Аны уонна мин пока хайана иликпин. А так итиһэ төргө кирииккэ антивирус олох наһаа үчүгэй. Олох үчүгэй Ону уонна били тылгыт анныгар хайааҥҥыт ото били эмэн сиир ордук, ото ыстаан эмэн били амтанын чувствуйдаан. Клеткаларгыт били клеткаларга түргэн киирин курдук уонна сылаас ууну кытары. Главное ууну умнумуоххун. Күҥҥэ хас тэстиҥ ол туоххун? Холобура ити астмаҥа аһаргар ити сибирскэйдэри Үстүүтэ, күҥҥэ үстүү. Ол неонилины үстэ истиҥ, антивируһу үстэ истиҥ, уонна үстэ день-ночь. Отон день-ночь били хакастыахпыттан то били хакасты хакас иһэ сылдьабын. Тохтоппот били желательно тохтоппот буола сатыыбын. А так уонна ити Нину уонна били биир тугу испитим. Аха, Иһити. уонна ити аха биир иһити. Онтон антивируһу уонна иккини истим дуу, бохторааны дуу. Ото бохтороо быһыылаах, иккиһин бүтэбит. Ол аата, ол аата хас биирдиитин үстүүтэ иһэн кэллиҥ. Неонигины үстэ, тугу антивируһу үстэ. Биирдии капсуланан күҥҥэ үстэ, били, типа. Оннук диэки. Ону уонна били биир буолла сорохтор этэллэр били иккилии капсуланан күҥҥэ иккитэ иҥнэр. Ону уонна бэйэм короче биирдиинэн сиэбит киһи диэн такуйдаабытым. Ону оннук сиэбитим. Сөп өссө кимиэхэ ыйытыылааҕый? Ота неонилины үстэ испит, антивируһу үстэ испит, уонна өссө день ночь испит. Астмата ааһарыгар. Үтүө киэһэнэн үс биир ыйытабын доо. Аа, туох диэн ыйытаары гынабын. Аллергиялаах этиндэн аллергиялаах буоламмын астма буолуйбута да. Аха, аллергиялаахпын. Били аллергиям буона туохха? Ити одьукулуон сытыгар, дезодорант сытыгар итинник били туохтар сыттарыгар аллергиялаахпын уонна Ото били сыт өттүгэр ол онно аллергиялаахпын, а так о били уколга, антибиотиктарга аллергиялаахпын. А так о антибиотигы ыла иликпин билигин. А так ити сыкка буона билигин наадыйбаппын. Били маннык тустуйдугум били духууламмыт урук буона духуулаах киһи аттыгар тиийдэхпинэ буона били уже ламаннык хам тута иһэр. Тохпор уонна хөтөллөн баран тохтообоппун буоллаҕа дии. Онтон билигин буолна аа бу кини туохтааҕа били духууламмыт, удьугаланнаммыт или буолна били ыстармыт диэн били буолна ханыыбын уонна хайаабаппын. Оннук айылаах били буолна удушающайым суох. Наһаа үчүгэй дии. Ол аһа, ол онно бу туох клеточнай ким би көмөлөһөр бу көмөлөсөр буолуохтаах. Били киһи үчүгэй буоллаҕына хайаабат эбит. Вниманиеҕар ылбат эбиккин. Онтон буона били мэһэйдэтэр эйигин били холобура миэнэ ол Туох бар аллергия бар ол били эрдэ маннык одьукулуоннаммыт диэн киһиэхэ оо дьэ бар ынтах миэхэ чугаһаама диибин буо. Уже били хайдах реакцияларбын билэбин ол иһин бу инньэ диибин буо. Онтон билигин буоллаҕына уже ол онно били обращайдаабаппын. Миэхэ мэһэйдээбэт аха. Уонна ити ол били туох хөтөлүмэ эмиэ холобура. Онон буона били Маннык иһи иһэҕит уонна били туоххут үчүгэй буоларын бээҕит маннык замети Иһиндэнэн гына тураҕыт. маннык кып-кыракый даҕаны уларыйыы иһин биир үчүгэй үчүгэйгэ хайыыр. Ол киниэнэ түргэнник дьайда миэнэ бытааннык дьайар иһин диэн буотах били киһи киһиэнэ индивидуальнай буоллаҕа дии киһи киһи организма ылынара эмп да иһииргэ оннук дии холобура Биир эмп биир киһиэхэ атыннык дьайар, атын киһиэхэ атыннык дьайар. Кимиэхэ эрэ көмөлөһөр, кимиэхэ эрэ көмөлөспөт дии. Ол гынан баран бу клеточнай буона иһэр киһиэхэ барыларыгар көмөлөһүө дии саныыбын диэн эрэллээхпин. Ыйытабын да үтүө киһини. Ол гына ити астмаҕа төһө уһуннук истигитий ити день и ночь? Мин буоллаҕына ити Аҕыс сылтан день иһэллэр. День и ночь буолан мин 2024 сыл март ыйтан иһэбин. Үс ый истим. Бэркэ төлбүт эбиккин дии. Уонна ити билигин буолан били двойной туох тахсыбыта дии. Двойная сила, двойная сила дии. Эким диэн били урукку клеточнайтан билиҥҥи клеточнай били састаабынан атын иккилии туох двойной силалаах онон буона ол миэхэ урукку көмөлөспүтэ. Ата билиҥҥи диэн олох оһуобай дии саныыбын. Главное дии иһиэххэ наада, боруобалыахха наада уонна били Ото били киһи бэйэтэ баҕары баҕар холобура үтүөрэр киһи бэйэтэ баҕарыахтаах буоллаҕа дии. Ону баҕарбат киһини буолан били Ким биир туһалаабат диир киһи холобура оннук буолунар буо. Онтон мин холобура аха, мин холобура буну клеточное питаниеҕа били как за последнюю соломинку ылан тутустаҕым дии. Миэхэ көмөлөһүөхтээх диэммин. Ол иһин баҕар миэхэ били түргэнник көмөлөспүтэ буолуо. Ата били киһи да аха, киһи төбөтүгэр это Мэйитэн дии, толкуйгар дии. Толкуйгар баар буо. Холобура, миэхэ көмөлөспөт дии диигин, эн клеточнайы да иһиэбитиҥ, эмп да иһиэбитиҥ, укуол да ылбытыҥ, миэхэ көмөлөспөт диэтэххинэ, эйиэхэ көмөлөспөт. Онон буона били Барыта бэйэбит илиибитигэр биһи олохпут. Онон буолла позитивно токуйда токуйдаан Итилэр испитин кэнтэн төһө өр буолан баран хайаабытай, ааспытай? Этэр туох били бастаан иһэрбэр март ыйга бун хөтөлүм аҕыйаабыта үһү. Онтон буоллаҕына Турусов кэлэн барбыта апрель ортотугар буоллаҕына ити хайаабытым ыарыым буолан били обратно кэлбитэ. Хотя били ремиссия диэмэтэ. Ол онно буолан били хөтөллүүм били тугум ити короче ытырдарым хөтөллөрүм чисто барыта төннөн кэлбитэ олох били ытыыһыспытым били хайаабатын Обострение да? Обострение буоллаҕа дии. Онту бэйэм буолан арай били били үчүгэй баатыр ааһан хаалбыт хөтөрүм кэллэҕэ дии. Ол онтукайым буолана где-то ый курдук ото били ый курдук буолтах мин уопсайынан били атын ыарыыларым эмиэ хайаатахтара дии, бэргээтэхтэрэ дии. Примерно. Ону бу били постепенно ааһар. Холобура, мин астмам буоллаҕына, 2 000 мин ханыахпынан 2015-кэ астмаламмытым буолуо. Тоҕо диэтэххэ, уже 15 сыллаахтан миэхэ ааспа дарахпа сөтөллөөх. Бэйэм сөтөлүм хайдах ааспатый диэн киһи барыта иҥнэр этэ. Ото били иҥниэ да ыйыталлар этэ. Тоҕо эйиэхэ эн көмөлөспөтүй били. Эмп оҕон иһэбин, биир да эмп көмөлөспөт. Постоянно буолна аллергия мин иһэбин буо. Онтуйам оказывается били астма буоллаҕа дии. Ону буона мин ол астмаҕа кубулуйбутун билбэккэбин буона били грипп, простуда им курдук эмтэнэ сырыттаҕым дии. Онтукайым буона били маннык бэргиир, онтон арыы били аллергия маастаҕына арыы намырыыр курдук, онтон эмиэ төттөрү көбөн таххар. Ону ону били уһун кэмҥэ били хайаабытын холобура билигин бириэмэ-бириэмэ холобура били застойнай туохтарын быһыла били көтөлүннэрэр көтөллөбүн уруккум курдук буолта ол буону били аҕыйах холобура макаратаан таһаарар Аажы кэлбитэ дии түмүк. Обострениелаан иһин баран дии. Аажы ааһар били постепенно. Ол биир күнүнэн ол биири истим сразу астмам ааһан хаалар диэн буолта били. Постепенно маннык аажы били барыта хайыыр. Обострениени тулуйуохха наада эбит да? Обострениени тулуйуохха наада эбит. Обострение буоллаҕына холобура миэхэ олох туох крутой соҕустук киирбитэ. Күүскэ киирбитэ. Аны ыарыым барыта тахсыбытыгар олох били хайдах манныгый диye. Ол гынан баран ол обострением буолбутугар мин тохтоппотоҕум били испитим курдук иһэ сыппытым. Ыарый ол бу клеточнайтан сылтаан ыарыйдым онон больше испэппин диэн буолта. Ким биир ол били холобура көтөрбүттэн давлением төттөрү кэлбитэ. Туохпун давлением эҥин испитим, температурам таҕыстаҕына били тугум батончигым кэлиэр дылы били парацетамол диэн итинник били аптека мин маннык ким биир иһэҕин бу көмөлөһүннэрэҕин. Ыарыыгын били маны снимайдыырга Ону били температуралаах ытаараҥҥа клеточнай истим онтугайым ол ааһарын били хайаабат ким биир көмөлөһүн били ыарыыларгын снимайдыахха наада буо. Онтон буона ити ыарыыларыҥ буона постепенно маннык ааһаллар. Өссө кимиэхэ ыйытыылааҕый? Оччоҕуна оччоҕуна ити аата киһиэхэ барытыгар итинник син биллэн ааһар эбит дии, обострение буолара. Аа миэнин эмиэ ити хайыабыт хайыабыт эбит бу үс үһүс күнүгэр бу бүгүн хөтөрүм быдан аччаабыт ата Айуйа ааса да ааса диэн бараҥҥын олох даҕаны бэргээбиккин батта диэбиттэригэр дылы. Хөтөрүн да хөтөрүн да телефоннаабыттара онно Это миэхэ ровно били телефон кэлэригэр дьэ били хайдах эрэ хайаан кэбиспитин хөтөлүннэриэн эмиэ сөп. Хабыан хөтөлүҥ ааста диэн хөтөлүҥ баар эбит баттайын. Оннук хайыыр. Ата били эрдэ инньэ гынар этэ, ата билигин буолна олох сынньалаҥ миэхэ. Онтон ити омуктар иҥиннэр ити нууччалар иҥиннэр бөҕөтө бааллар дии. Ону ити кинилэргэ оннук буолар буолуо дуо, суох буолуо дуо? Бу сахаларга эрэбиллэр дибиттэр. Обострение да? Обострение. А, обострение ылыллар дьоннор. Уонна онтон ылтаан холобур мантан быһынныбыт ойоннубут диир киһи элбэх холобура аамыстаан иһэр дьоннор. А так буоллаҕына оттон тулуйбут дьоннор оттон бэттэх кэлэллэр. Онтон тулуйбатахтар оннун тохтотон кэбиһэллэр. Били туох бу мантан иэдэйдибит быһынныбыт диэннэр. Сорохтор обострениеттан куттананнар испэттэр били обострениелыахпыт диэн диэннэр. Ол оннук гынар эбит диэн. Ити туохатик көрдөххө буолна оннук кэпсииллэр дии сорохтор. Ити нууччалар били маннык обострением оннук били кэлэн ааспыт академияны кытталлар дии. Олор этэллэр дии били маны испитим онтон бу түһэрэ кэбинэ маны обострение буолбута били обострениелара хайдах ааспытын эппэттэр гынан баран били у меня это обострение было потом все хорошо диэбит курдук хас да киһи инньэ диэбит эти академия прямойга Онтон Андрей Артурович эмиэ ааспата, ааспыта. Холобура, эн эмиэ менеджериҥ үөһэ Кристина Корякина киин эмиэ да эмиэ улахан улахан ыалдьыбыт биттэххэ бити. Онон ити астмаҕа результаттар бааллар, хахаларга да бааллар, нууччаларга да бааллар. Холобура, туох астмалаахтар болҕомто ылыаххытын наада диэххэ. Онно бу кимиэхэ Изабеллаҕа эмиэ холобура ким эмит ыйытыылаах буоллаҕына, ким эрэ кыһалҕалаах буоллаатаххына эмиэ билэттэриэхтэрин сөп буоллаҕа дии. Өссө кимиэхэ эмит ыйытыы баар дуу? Суох туһулаахта. Сөп. Дьоннортон түмүктүөхэйиҥ бүгүҥҥү биэриибитин. Сөп, Изабеллаҕа улахан махтал. Сөп уонна оттон туох ыалдьыма, үтүөр диэххэ. Туох туох эргиллибэтин диэххэ. Онтон туох үөһээҥҥилэргэ туох били туох Ааха, сигнал ыытыахха диэри курдук да. Изабелла, Изабелла, астмаҕа именно ханныктары испиккиний төһөлүүннэн? Ити миэхэ оннук ыйытар киһилээхпин. Мин буона бастаан ити клеточное питание испитим, день-ночь испитим. Онтон буоллаҕына Омеганы уонна не инулин испитим. А так ити туохтары барытын испитим били постепенно. Холобура, бу туохха ханныгы эрэ, онто ханныгы эрэ диэбит курдук. Били именно барыларын биир кэмҥэ буотах. Онтон буона ити көтөлбөр Мин сыста мин эмиэ астмалаахпын ээ, онон эмиэ интириэһиргиибин. Ити именно биһиги тугу өйдөөбөккө хааларбытын этэбин да. Биһиги буоллаҕына линейный диэн наһаа барытын хара маҥнайгыттан линейный иһин дииллэрин иһин мин линейный испитим барытын. Онтон именно ханныктан үчүгэй буолбуппунуй диэн вопрос үөскүүр буотта. Вот на этот вопрос, ага, трудно ответить. Именно ханныгым миэхэ көмөлөспүтэ буолуой диэн. Вот. Оннук эмиэ баар аха. Миэхэ этэлбэр именно антивирус көмөлөстө. Уонна били клеточный Буолуо, буолуо, ага. Антивируһу дииллэр ити при этих, ну, при астме. Ага. Ити именно бронхиальный астмалаахтар оннук эбит. Ити мин кэлин истибитим ээ. Антивируһу иһин диэни. Онон буолна именно били аллергическай астмалаахтар буолна клеточнай хайыахтарын сөп. Онтон буолна именно бронхиальнайдар буоллаҕына ити антивируһу иһэргит били туох үчүгэй үчүгэй дии санаага кэллим. Били быдан көмөлөөх буолар эбит. Клеточнайга. А так клеточнай били бэйэтэ хэттэ үһүс көмөлөһөр дии. Онтон тифит аптека уонна именно били ыарыыларбытын точечно ыларга онно били маннык точечно иһиэхтээх эппит дьиҥэ дии санаатым. Сөпкө санаабытым да, сыыһа санаабытым да. Я все подряд пью. Ынырык элбэх иһэбин. Үчүгэй баҕайы. Үчүгэй аһаа. Эти кардиовитин диэн амтанын хаши. Мен оны амтан хөбүлэт кардиовитины. Сквалин именно хочу. Аха. Уонна тугу сөбүлээтим? Кедровитин эмиэ Омега даҕаны үчүгэй. Балыгы сөбүлүүбүн онон Барыта барыта үчүгэйдэр олох аһа. Ну они же природное дело вообще үчүгэйдэр. Ото барыта үчүгэй аһа. Что люди очень как-то пассивно, пассивно понимают. Өйдөөн быстыбаттар. Вот это очень плохо, конечно. Куттаналлар уонна в основном они боятся. Миэхэ холобура ити били эмиэ ыарыыбын бэргэтэригэр эмиэ ынырык күүстээхтик киирбитэ. Можно көннөрү киһитинтэн куттанар буолла холобура ну мы же болезни свои знаем буоллаҕа дии ну мы же болели этими болезнями но конечно он только усиливается били туохтуур ону и без врачей без скорой помощи без больниц конечно я не обошлась но я принимала Олох настырно, я өйдүбүтүм. Онтум ааһан хаалбыта постепенно-постепенно на нет сошлось, все хорошо стало. Он главное, ол иһэ сылдьаммын, что характерно, били сытар киһи энергиялаах баҕайытык ыалдьаҕын. Эмир энергията никуда не девается, оказывается, эптэ. Сылдьар ол энергияны кытта Уонна буоллаҕына ыалдьа түһэн ылаҕын и все билэр ыарыыгынан ыалдьаҕын буоллаҕа дии. Ону тулуйуохха наада. Онтон куттаналлар. Онтон куттаналлар. Быраас эмин барытын иһэн кээһэҕин вспомогательный курдук уонна ол аптекаҕын иһин биир иһэ сылдьаҕын и все нормализуется все. Итинник олох сүбэлии сатыыбын мин. Розалия махтанар. Оҕолору ыйытабын да, Изабелла барытын ыстаан истиэбитиҥ да? Ыстаан. Эмэн. Били фитоаптекалары. Аха, то били фикте фитоаптеканы оннук дииллэр дии. Ыстаан били тылыҥ анныгар маннык туох этэй? Эмэн. Аха, эмэн сиэхтээххин. Ол гынан баран били мин оҕолорум буолла оҕолорбор ыйыһыннарабын. Син биир көмөлөһөр. Но желательно ыстаан иһиэххэ наада. Оччоҕуна буолла били эффект түргэнник кэлэр. Били туһаны түргэнник ылаҕыт. Били клеткаларгытыгар түргэнник тиийэр буоллаҕа дии. Махтал. Ыстаан сиир үчүгэй, туох да ынырык үчүгэй. Кэмпиэт курдук ону тылыҥ анныгар оонньотон, олох амтаһыйан көрө-көрө астына-астына иһырыттаххына, ынырык үчүгэй. Өйдөөн эрэн бэйэтэ ууллан хаалар. До и после буолла уу иһэ түһэн биэрэҕин бүтүүтэ, кэлэ-бара кыратык омурда сылдьаҕын и все. Барыта привычка буолан хаалар киһиэхэ. И все, и все дела. Өссө кимиэхэ ыйытыы баар диэххэ. Мин Саҥалар бааллар да, саҥалар активно оҕустук ыйыталаһан иһиҥҥити, почему сидите-то, а? Люди. Динозаврдар эргэрэн дьоннор буоллахпыт уже барытын билэн олору сами доктора уже скоро докторами наук станем. Мин буллаҕына билигин буола бу Кардиевитин, Омега уонна Неонулин иһээччибин. Ити Туйаара Жиркова сүбэтинэн уонна ити менеджерим Аменник диэн хайаабыта оннук иһээччибин. Ну, туох туһалаах дии. Туһалыыр курдук миэхэ эмиэ. Үчүгэйдик утуйар буоллум ээ. Түүн буоллаҕына наар түүн үстэн ылата утуйбат этим. Үскэ уһуктар этим, үс аҥаарга уһуктар этим, түөккэ турар этим, тыаһаан-ууһаан дьиэлээхтэр утуйбаттар буоллаҕа дии. Наһаа эрэйдэнэр этим уонна киһи барыта утуйар да мин, мин, мин эрэ илэ көрөммүн онно быччайан баһыттыбыт эрэ диэххэ. Тукайым ааста, билигин буолла сыттым эрэ утуйабын. Наһаа кытаанахтык утуйар буолбут үһүн, били муннум тыаһа тыраахтар тыаһын курдуга ааспыт үһү. Ийэ сыраабыт чайдаабыттара, аҕыйах хонон бараннар. Уонна үһүс күммэр этэ дуу, иккис күммэр этэ дуу, ээ, бу циститтаах буоламмын онтукайым бэргээбитэ. Ээ, маны ой хайдах хайаата диэммин олох тымныйбакка сылдьабын уонна тоҕо ыарыйда диэммин наһаа соһуйбутум. Онтон буоллаҕына көрбүтүм баара наһаа ынырык туох этэ саһархай этэ уонна сыттаах баайы этэ били улаханнык ыарыйдахпына оннук сыттанар этэ ол иһин оннук же буолбут этэ. Онтон эмиэ эмиэ үһүс хаһыс күнүгэр эмиэ ааһан хаалбыт этэ ону эмиэ аахайбакка оннук аһарбытым. Ааспыт эбит диэбит курдук. Онтон ити тугум эмиэ оннук кинини сүрэҕим эмиэ оннук биллэн аһарбыта. Ол кырдьыбытын иһэ сылдьабын. Аһаа уонна наһаа киһи сүрэҕин бүллүгүрэтэрин иһин ити хайааммын, аҥаардааммын иһэбин. Уонна харыстыыбын диэххэ. Күҥҥэ иккитэ иһэбин сарсыарда киэһэ. Ону аҥаардаан иһэр үчүгэй эбит диэммин санаатым. Оттон Меганы булан наһаа сөбүлээтим олох. Хаһа баҕарар сиэн курдукпун. Оттон мин эмиэ Омега омегатын эмиэ аныыллар этэ, олох кыайан сиэбэт этим. Үһүс күнүттэн ылата бэргэтэр этэ, олох син биир арыынан өҕүйэ сылдьар буолар этим, сыаннан апаһыы буолан. Постоянно куртам изжогалыыр этэ. Онтон онтум изжогалаабат буолбутуттан наһаа үөрдүм. Конечно, сэниэ бөҕөтүн биэрэр. Уонна бу эмискэччи биир киэһэ эмиэ бурдук тымныйбыт курдук буолан, бурдук эмиэ баттык бүөрэнэн хаалбыта, онтон хаһыс этэ эмиэ иккис хаһыс күнүгэр ыадьаары балыыһа барар эбиппин дуу дии санаан бараммын хайа күн эмиэ сүрэҕэлдьээбитим, онтон арай киэһэ сыппытым, чэ баһасын барарым дуу диэммин хайдах эрэ оннук былааннаммытым, онтон Киэһэ сыппытым кэнниттэн эмискэччи куота арыллан хаалбыт кип-киэҥ буолбута тыынарбар наһаа үчүгэй буолбут олох. Вообще маны түөһүм иһэ, бу күөмэйим иҥ букубата маны ыгылла сылдьар буоллахтара дьэ. Аны суоптаахпын быһыылаах маны күөмэйбэр туох эрэ мэһэйдиир этэ онтукайым мэһэйдээбэт буолан хаалбыт ээ. Онтуойбуттан наһаа үөрбүтүм. Так. Елизавета холобура маннык туох чэппиэрдээҕи тахсыыга холобура инник үчүгэй результаттаргын кэпсии холобура киирэҥҥин эмиэ ким Изабелла курдук үллэстиэххин сөп. Өссө да кэтэнэн көрүөм диэххэ. Ааха, онтон кэтэнэ түһэн баран холобура кэмэ хин биир туох барыта кэмнээх кэрдиистээх буолаайыт ону холобура результаттар баа кэлэн эрэллэр эбит дии. Ата мин була бу биир Биирдэ бытыылканы ылбытым уонна бу онтуойдарбын чугаһатан эрэбинэ уонна итинник результат биэрэрэ диэммин а так бу иннинэ ханнык араас туохтарга сырыттаҕым дии эмиэ. Куламмын иһэр этим, Гербалайка иҥ сылдьыбытым ол иһин буоллаҕына олорго кэлин тиһэ бэргээбитим ээ куртаҕым өрө анньан испитэ диэн олох аһаабат буолбутум ээ. Аһыытан аһа элбээбит диэбиттэрэ. Онтон бу манна оннук киммэтэҕиттэн наһаа үөрэ сылдьабын. Онтон оннук бэргэппэт ини аны диэммин баҕарабын оттон баҕа санаам оннук. Мин пенсияҕа олорор буоламмын бу пенсияҕа олорор буоламмын кыайан атыыласпаппын ол иһин бу харыстыыбын эмиэ ол кэммэр син биир таттара турабын манна Итини буоллаҕына маннык гыныҥын. Биһиги бары иһитинник өйдөөн олорбуппут сөп. Одя пенсия барыта барыбыт киэнэ пенсия хаччыбыт тиийбэт. Это у нас в мышлении у всех. Итини буоллаҕына эһиги маннык гыныҥ. Для того, чтобы заказать для себя любимой, итини буоллаҕына эһиги баһаалыста туһугар мышлениеҕытын уларытан үлэлээҥ. Босхолор курдук. За заработанные свои бонусы деньги вы уже заказываете как бы босхо уже аһыы олороҕут. Итини баҕас мин уже билэн биллим. Почему? Потому что миигин үчүгэй аҕайдык менеджер кыыһым итинник элбэх ыарыылаах олороҥҥун боруоста элбэҕи иһэҕин диэн, кэмчили сатыы олорбоккун диэн, үлэлээ диэн. Оказывается, это возможно. Невозможного нету. Я вышла на плавание, в свободное плавание. Наһаа босхо заказтаан я уже начала кормить всю семью. Наһаа буотах тоҕолор. Это же шикардос, олох шикарно. Просто ынырыктык олох үөрэ сылдьабын. Уонна итиһи билигин саҥарбыт тетя наһаа үчүгэйдик эттэ хабаҕын эҥин туһунан бары биир ыарыылаахпыт. Миэ хабахпынан иккитэ киирбитэ. Бастаан хабахпынан киирбитэ, естественно, онно уже сразу оттон эмтэнэ оххубутум. Хабах киэнигэр ынырык приступка биир укуол биэрэллэр, баара уһуо. Кыыһым укуолаан саайан кэбиспитэ, скорайдар кэлбиттэрэ бүттэ. Онтон иккиһин мочекаменнайбын хамсаппыта диэн хайдаҕый ээ? Хааннааҕынан Ииктэтэ сатаан, оо, тахсыбата, дьэ, дьэ дьаабыланным, үчүгэй аайдык биир дьэ икки чаас үчүгэйдик эрэйдээтэ, дьэ мин ону эмиэ скорайданным, эмиэ укуол ылан саайдым, бүтүүтэ ону кытта аһардаҥастым. Уонна ото били туох фито туох фитолизин диэн били паста, ол бүөр киэнин ону испитим. Неделя уонча күн и все, ону кытааха хаалбыта, бэйэтэ постепенно. Ити мочекаменнай иҥин барытын хамсатар эбит, ол иһин хааннатар буоллаҕа дии биир. Тулуйуохха наада кыратык. Тулуйбатаххына оттон ыадьы-ыадьы уйан туххара онно сылдьаҕын буоллаҕа дии. Сүрэхпинэн буоллаҕына эмиэ то мин страшный сүрэхтээх киһи. Сразу иккис үһүс приемуттан холобура Балыыһаҕа сыппытым, терапияттан тахсыбытым, дьиэбэр буоллаҕына биирдик духоноот сразу сүрэхпинэн пык киирэн хаалбытым. Сүрэхпин уже приступурдан. Уже балыыһаҕа сытан эрэммин наһаа үчүгэйдик син биир аһыы сыппытым ити кардиовитиммын үчүгэйдик хааланыы диэн онно баар этэ миэхэ. Бырааһым ону көрбүтэ, что пьете диэбитэ, вот я пью вот это вот клеточное питание диэбитим. Ону ылан аахпыта, көрбүтэ уонна төбөтүн маннык гынан кэҕих гыммыта. Ну, типа, если вам помогает, можете пить диэбитэ. Все, больше иһимэ да хайаама да эҥин диэбэтэх абсолютно. Уонна оннук эмтэнэн, сүрэхпин эмтэнэн тахсыбытым. Куоракка барар дьолломмутум, дьэ онно то есть естественно сопровождающайдаах барбытым, ынырык кутталлаах этим, сүрэхпинэн, ол иһин сопровождениелаах барбытым, наһаа үчүгэйдик таксиннан сылдьан кэлбитим, ол дьолум ол этэ. Холобура, сыт да сыт буолар киһи куоракка барар диэн миэхэ олох бір мээнэ туох открытие буола сыалай. Это билигин этэҥҥэбин, конечно, пристубум олох кыччаан, аҕыйаан, Боруоста киһи курдук буола сылдьар кэмнэрим буоллаҕа дии билигин ол иһин махтанабын эрэ махтал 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 олох бу академиябар спасибо всем дьэ Дорооболоруҥ. олох Анемияҕа туох ордук үчүгэйдик көмөлөһүөҕэй? Кардиовитин Аһаа уонна А то день Утро ночь вечер обязательно. кардиовитин День ночь день обязательно. ночь бассара буолуо да? Питательное питание. Барсар бөҕө буолла. Бассар Ордук кардиовитина буолуо да? Вита Брейн уонна Нейнулин хитиннэ хаан хаан киэнэ барыта Мгм. Сөп чэ. Махтал. Һөөпчэ түмүктүүбүт да, уже чаастан ордук буолла биэриибит. Наһаа үчүгэй кэпсэтии таҕыста диэххэ. Аха, махтанабын Елизаветаҕа, Розалияҕа, үчүгэй туох бэҕэ тимири тутаактын кэпсээбиккитигэр. Уонна оттон бу биллэриини этэр буоллаҕым дии. Бу туох бу аныс Кы сүүрбэһис чыһылаҕа бэс ыйын 20 күнүгэр буолан улахан презентация буолаары турар. Ол онно бу тиэхаҥа туох бородууксуйаларбытын буоллаҕына туох дегустацията буолуохтаах. Ол оннуттан дьэ түһүнэр буоллахпыт дии. Туох биир бэйэбит биэс буолан кэлэргэ диэххэ, биэс эрэ буолуо дуо уонча, сүүрбэччэ буолан кэлэргэ. Уонна ол тэрээһиммит буолна туох тэрээһиннээхтик, күүскэ эмиэ элбэх түмүгү аҕаларын курдук үлэлиэххэйин-хамсыаххайын диэн ыҥырыы курдук дии биллэриини этэбин. Бэс ыйын 20 күнүгэр көрсүөхпүт диэххэ уонна эп этэҥҥэ барыгытыгар бүгүҥҥү туох ыалдьыттаах түһүлгэбитин манан түмүктүөхэйиҥ. Этэҥҥэ. Так, готово дии.